to Balochi Zone. In this video, I have compiled some of the basic Balochi medical terminologies. So let's dive into it. Acne, acne. زور، زور۔ جاہ جاہ زور ہم گوشگ بیت۔ زور۔ Allergy, allergy. بادو اشکین، با دو اشکین، بادو اشکین۔ Anemia. کم ہونی۔ Asthma. ہیسک، ہیسک۔ Sarah has asthma. سارہ ءَ ہیسک ہستیں۔ Backache, backache. سرین درد، سرین درد۔ Cancer. شومک، شومک۔ Breast cancer, breast cancer. گورے شومک، گورے شومک۔ Brain cancer. مجگے شومک۔ Ovarian cancer. ہیکدانے شومک۔ Testicular cancer. تہمدانے شومک۔ Chicken pox. کٹنگری اور کٹنگروے۔ Cold, cold. پشانک، پشانک، پشانک۔ Cholesterol. بادوچک یا بادوچکن۔ Constipated. لاپ بند، لاپ بند۔ Cough. کولگ، کولگ۔ جکگ ہم گوشگ بیت۔ جکگ۔ Dehydration. تونیگی، تونیگی۔ Dementia. شموشگے۔ Depression. مونج، مونجا۔ Diabetes. کنڈ اور شکرے۔ Diarrhea. لاپریچ۔ Informal. ریک۔ Disability. نزوری۔ Dizziness. سرچکرگ۔ Eczema, eczema. گدرین، گدرین، گدرین۔ Epilepsy. مری۔ Fever. تپ۔ Headache. سردرد۔ Hepatitis. زردویی۔ Hiccup. ہکگ۔ Insomnia. بے واب، بے وابی۔ Itchiness. کرک۔ Migraine. نیم سر۔ Pain. درد۔ Paralyzed. لچ۔ Adam is paralyzed. آدم لچ انت۔ آدم لچ انت۔ Pregnant. لاپ پور۔ Rash. ہمزاتی اور امزاتی۔ Runny nose. لیمپوشک۔ Scar. ٹپ۔ Smallpox. گرمپک۔ Stammer. چچ، چچی۔ Toothache. دنتان درد، دنتان درد۔ Vomiting. شانگ۔ Kamal is vomiting. کمال شانگ انت۔ کمال شانگ انت۔ Thanks for watching. و پہ بلوچیں چاروکاں اگہ جاہے ردی بوتگ منا پہل کنیت و دزبندی کناں کہ وتی سوجاں چیرا درشان کنیت۔ شمئے باز منتوار باں۔